Pathian thu thiang lim chiarin ilongai thang marka bungli chang somthum le pasari na hi kanan chiarange tin thipuina satak alotlea tuifon te chulonga chuan a phone lut hlopa chudi chuan longchu alo khaddon tamaya tin ani chu lukham chu khama muhilin longmei lama chuan a oma ti thleng hini sela pathian kan thu thiang lim chiarte kan zatan manmi som sak thero se amen lali suan azir tir te hena arale lam ai kalkayang u tin an asoma zon azir tir chuan isua chu mahruai ti lovin a omang ang chuan longlama chuan isua chu an hruai ta ni chun tuipui chunga chuan longin rale lam kalkai tur chuan an kalta a hunang ma chen chu buaina pakhat man nei lo an tluang pur mai khom dan te po chu anuam em maya thipui le tuifon ron thok turang pona langlo amaro chu an kal zela thok le khata thipui le tuifon aron thok tat phut mai le long te chu tuifon in aron khu lup mai long chunga chon tui te chu aron luta ani heti lai hian isua ve thoi ro chu long lulama ani lovin long meilama alo muhil tabor mai ni long lulama engvainge omlo a meilama engvaing om ti da pok ha zirlai zir chu tur tam khop mai har satna kan han to hiam chung kwa ko rana mimal nuna har sat kan to hian lali su krista hi khoi ange om thin kan chung ko lu beratan kan mangem kan nun kai soi tu tan ber isu hi kan mangem nge helaya ave lekin isu krista hi kan da mai helai hian chu tinga isu krista alu bernilovin ave leka rundala titeang kan lo da ve mai chun kan nuna lal isu krista acha tak thailova kan chung ku har sana to hi min chin fel sak thailo kan nuna kan chung ku kan khotlanga har sana kan to hi chin fel sak lal isu krista tang kan du tak ani chuan amma hi lal le chandam tua thinlung zong in kan pom angai tlat mai ni chu chu tiang ang tur chuan in kan ril ru te po kan buat sai angai ni ti chuan le tuifon choron sanga long chunga chon tuifon choron luta lup mai le long te chu khat don ta han mit tha chin daula an buai dan tur kha long atanga tui pai chuak tur ngot pon an thana zong an seng in karenga ni hela hian apil kha an hlau utang amaro chu bible hi han shir ta ila hela hemi chang chau ni lo adang ade po hin han shirila thipuin anuai na sa hlenia tuifon in atiboin long chuang han tui kha alut na sa hlenia amar chu long hi apil thu reng khoi la ya ma hian aina ziak lo ni chu eng vai ni khatti khopa thipui le tuifon in long anuai na sa chunga long kha apil lo niang le a chan chu unau tu a chunga lalisu krista a om ve wang ni isu krista a om chung kha chuan eng ang point thipui le tuifon in long khanuai ma sela long kha apil ngai lowang unau tu inuna eng tiang point har sa to ro khovel mit mua khovel thir dana har sat na sa bertop khok po inuna to ro inuna lali su krista a om ve chung chun inuna ke cha tak ngai lowang minun beidong kan ti te himo lali su krista hela hina cheng tok lowani inuna lali su krista a chen chung chun har sat na hian tuam vel ma chesela inuna thuk takin bu khuar chema sela chu chuan inun atike chengai lowang a chan chu isu krista in tla wangim in chung ku kha setanan nasatagin beima sela har sanat nasalutuk mai tok ma ula in chung ku kai shuai tu tan lali suwa kadu bermin shuai tu tan tia in than chung chun in chung ku ake cha tak ngai lowang isu kristan a khading chho le zelang chu in ko ran te khan ngai to daula in chau ziate kan in ria heti chuan a kan ral mayang kan ke mayang a ti in
in ngay tua boy về phâu mấy thế amar zo nào tu hay tham muốn chu ni lali Giêsu Christa hi cầu sân này tu ni à cầu sân này tu Giêsu Christa cầu sân chung à om chung chuan kan cầu sân hi a ke che tak tak lawang han chau ve thin mai Giêsu Christa chu kan nun kai suai tu ta na kan than miao chuan kan cầu sân lu ber ta na kan than miao chuan han chau ve thin mai la ani chuan min kai har le zelanga min chebal le zelanga van thamun thak tak em he tu chai lo ngai thak tang hian Giêsu Christa nun kai suai tu atana nei hlut zia le chumi awanga nunin ma son thei zia hi ngai to thar le la Giêsu ka mangai che kanuna aronin puang la kanun kai suai tu tan eng po tok don mai la ka thanga che ti in du thana siam thar le turin ka han som che ani pathirin kan thu soite kan za ta mal na som sak thor ase amen